Ke mana? Menemui pemuka Mekah. Masih ingek ndak awak, sia wakatu itu jadi wali nagari di Makkah? Kalau siko, sia jadi wali nagari kini? Wakil. Wali nagari ko ado pakai wakil. Nah, presiden pakai wakil, gubernur pakai wakil, bupati pakai wakil. Wali nagari? Tu sorang je mauruih salaweh tu je lo. Kalau tibo ka nyo kan, ado halangan Bapak Wali kito di sana. Biar ndak apa-apa. Sakit. Ibu di siko walinyo, alhamdulillah. Sabanyak ko awak laki-laki, ibu ko, ibu nagari ko. Ayo, santiang masih ko, eh. Makasih banyak Ibu Wali Nagari, alhamdulillah, ambo bangga juo dengan nagari Kampuang Pisang. Iyo, nagari Pisang, Bu. Ah, mantap. Nah, kini Bapak Ibu yang berhormati, pai ka Makkah utusan surang, Bu, Pak, nan Rajo Abraha ko lah di jalan ko, lah ampia tibo lai. Tibo utusan ka Makkah. Siapa sekarang jadi wali nagari Mekah? Siapa pemimpin Mekah hari ini? Kironyo wakatu tu pemimpin Mekah tu, Pak, kebetulan waktu tu nan tuo lah Abdul Mutal. Lai takana dek awak Abdul Muttalib? Iyo bana. Panah sobok. Pasukuan ajo awak. Piliang suku eh. Tanjuang ka Tina. Ah, suku eh adolah Quraisy. Apa sukunya, Bu? Quraisy. Tibo di situ ditemui bait Abdul Muttalib. "Ya Abdul Muttalib, ada apa?" "Kami ini utusan dari Raja Abraha." "Terus, ada apa?" "Hari ini juga rumah Tuhanmu, tempat ibadahmu, tempat sujudmu, tempat kamu bertawaf, hari ini juga akan kami hancurkan." Kato tantara Abrahah kapado Abdul Muttalib. Jawab Abdul Muttalib, "Apa?" Kalau awak dah, tibo urang kampuang sabalah, nyo ka maabian musajik awak, dilapor ka wali nagari awak. Acek wali nagari. "Masajik den ka bauntuah?" "Iya." "Tunggu sabanta." Dikumpuan sagalo niniak mamak, dikumpuan sagalo tantara, dikumpuan sagalo cadiak pandai. Hayo kito parang. Sajik den buek ka angguntuah aja, Pak. Tapi Abdul Muttalib tidak begitu, Pak. Abdul Muttalib apa dia bilang? "Oh, mau menghancurkan Ka'bah ya? Iya, silakan. Silakan hancurkan Ka'bah. Ini Ka'bah, nampak? Silakan Raja Abraha dan tentara robohkan Ka'bah ini. Karena Ka'bah ini bukan milikku, milik la ilaha." Tapi ingek, wahai Rajo Abraha, kecek ang kek rajo ang tu deh. Kecek ang kek, kambiang den jan sampai kanai. Ko dalam filsafah itu sana. Ko Minangkabau bana filsafah ko. Kalau Baitullah, hancurkan. Kalau Baitullah, finish, robohkan. Tapi kambiang den jan kanai. Kua, kambiang, kambiang ko mukasuik, Pak, bukan kambiang di mana. Sagalo harato, sagalo masarakaik, sagalo dunsanak den jan diawai-awai. Nan Ka'bah, please. Karano Ka'bah ndak punyo ambo doh. Ka'bah ko milik, milik. Siap. Babaliak utusan. Bagaimana? Wahai Tuan Raja Abraha, aman, terkendali, tidak ada perlawanan. Kiro ndak ado perlawanan ko, bebas kiro Pak Wali. Ndak ado perlawanan, tidak. Oke deh, berangkat. Lah ampia tibo, lah nampak Ka'bah siko kalintas tu lai ampia 100 meter. Lah ampia Ka'bah, malang ndak dapek ditulak dunsanak. Mujua ndak dapek diraiah wakatu itu, bapak dan mandeh. Waktu itu, gajah kaki lansuang barek. Ndak bisa malangkah ka muko, ka lakang kancang. Ah, tu lah model. Ndak bisa ka depan. Lah turun Rajo Abraha, lah dipecut. Pi, jalan. Cokok awak ko dalam diukur ka gigi satu. Iyo, besok gigi satu ko malempek dah. Boto tu bakal masuak L dah, eh. Tu kan D jo L cicik tu nyo, sabonyo metik. Asa masuak L. Iyolah. Lah pernah tu pasi baliak tu, jungkir baliak mah. Oh, tu hebat tu mah tu. Jungkir baliak kaki roda kateh ka ampek-ampek lah. Tapi nyo paso sayang, bado nak ka jatuah nan awak aman nyo. Tu lo elok oto ko, wak. Kalau ndak, bawa jatuah, saya tak tosoh ka aspal awak deh. Ndak picayo, udah, cibo lah bisuak kandak lah. Masih golek lah di aspal tu, kok nak abih buang tu lah. Iyo, dunsanak, akhirnya diambiak, ni maaf ya, diambiak palacuik, dilacuik gajah. Pi! Takalanjek, tapi ndak nyo maju doh, mundur. Dek kuaik lacuik, ujuang lacuik ko aluih, tibo di lonceng gareja gajah tadi. Nyo ujuang palacuik ko aluih. Dilacuik kakinyo, dakek kaki tu di bawah kan ado talua duo. Dilacuik, pi, ah, kanai padiah takaso dek. Ya, itu tajadi. Akhirnyo ndak juo muaro bae, tambah lacuik, tambah mundur, tambah mundur, nan urang Makkah heran mancaliak. Manga Rajo Abrahah. Manga urang batantara baribu ko ka marobohkan Ka'bah. Akhirnya bagaimana? Dalam hitungan detik, Bapak Ibu, gajah nggak mau mendorong Ka'bah, mundur yang bisanyo, tibolah burung ababil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi wa arsala alaihim tairan tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin. Dalam hitungan detik, Pak, Raja Abrahah beserta tentara dan gajahnya hancur ka'asfim ma'kul. Batalangkuik sudah, Pak. Hancur semuanya. Innalillahi wa inna ilaihi. Ini hebatnya Tuhan. Jadi senjata terakhir Anda dalam hidup adalah Tuhan. Jan cameh, Pak. Sawit bisuak ko ka murah baliak, jan cameh. Sapupuak maha, jangan cemas. Anak awak alun balaki lai, Tuanku, jan cemas, sabanyak ko urang. Mangalo den dituduah. Awak lo dituduah. Ambo kan iyo urang ko dah. Kok mangalo? Ragu lo ya awak urang. Awak di dunia ko panyakik paling gadang sanak kan cameh ko. Lun tantu sawit lai doh, awak lah cameh. Lun tantu lai doh, awak ndak ditarimo lah cameh. Lun tantu lai doh, cucu ka layie, awak lah cameh. Tapi mancaliak anak awak main HP, main serlok, main selot, main judi jo HP sampai malam, ndak ado cameh awak nampak ambo doh. Caliak kini adiak-adiak ambo pemuda, sinan di utak eh. Bara gaji ang, den bawa ang bajalan lai. Bara gaji ang caliak HP salamo tu. Ndak ado gaji doh, Buya, pitih abihnyo. Ah, tu awak mamasang lo je. Amak mangguang-guang lah, Pak, sato lo, Pak. Sato lo, eh. Apo nan ka ambo kecek lai dunsanak? Siko bako ambo mayoritas 80%. Suku ayah ambo Piliang, Bapak Ibu. Ambo suku ambo Koto, Bapak Ibu. Ado urang Koto gak surang meh siko? Surang meh ndak ado. Kalau nan gagah-gagah tu Piliang lah. Ah, sabab ayah ambo Piliang. Ah, kalau amak ambo Koto tu rancak. Nah, jadi apo yang akan kami katakan sebagai pemuka, sebagai angku niniak mamak, sebagai wali nagari, sebagai wali korong atau wali jorong, sebagai pemuka adat? Apa yang hendak kami katakan? Lah diundang ustad, lah dikumpulkan satiok sakali 15 hari, Jumat malam kito bawirid sakali 15 hari, berbagai-bagai ustad yang datang. Kironyo Mak Datuak yang tarjadi kaitu-kaitunyo, nan bampok-bampok juo, nan indak sumbayang, indak sumbayang juo, nan judi, judi juo, nan cilok sawit, cilok sawit juo. Apo indak? Inilah momen Maulidur Rasul kito gelar hari ini. Sebagaimana sambutan salah seorang tadi, Bagaimana kita bisa mendapatkan reda la ilaha? Disudahan kaji ciek, Bu. Ikolah basabauk mako banamo tahun gajah. Tahun fil, karano gajah sembilan ekor mau menghancurkan. Selesai ciek tema. Patang Akaik malam Sinayan 12 Rabiul Awal tahun 571. Tahun 571, bulan Rabiul Awal, tanggal 12, ari, cubo, si, ari apo? Tanggal, bulan, bulan bara? Bulan apo kecek pulo? Tahun, tahun bara? Tahun bara nakan, Dinda? Kamek cantik. Tahun bara? Ulang liak, tahun 571. Lagi 570. 12 Rabiul. Tangah Akaik malam. Yes. Malam itu, malam kebahagiaan dunia, Bapak. ووضعه صلى الله عليه وسلم مختونا مكحلا. Dalam tu tatak aja, Pak. حملته أمه آمنة فلم تجد لأبيها لبنا ولا سقلا. Dikaluan e punyo e. Jan kaluan sado e, Mak, sagan awak ciek je. Ini namanya Barzanji. Sejarah lengkap zahir dan batin tentang kelahiran Rasulullah Habib Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad. Hamalathu ummuhu. Dasarnya nanti alhamdulillah. Alhamdulillahillazi sarrafa al-anama bi sahibil maqami ala wa kammala su'uda bi akrami mauludil hawa sarafa wa fadla. Irama aja bedanya, Pak. Kalau di siko, salah ya, Mas. Assalamualaikum ya Zainal Anbiya, wa Mas, siko irama, Mas, siko irama. Kalau Pariaman, Bu, nanti kito buek irama namo di Pariaman tu dikenali, Bu. Undang wak siko sudah tibo nanti deh. Janji dong. Oke. Nanti kito buek, Pak. Minimal dibuek di akhir labiah urang muluik saro lai, muluik walai. Kalau kini tu tatandiang dong tu, Pak. Kinali urang muluik siko muluik tu bilo awak kan caliak urang. Alah sudah urang ka muluik sudah habis awak babiduak-biduak ketek miang. Tibo ka samo sajik ni siko lah panuah suruh deh. Banyak-banyak nah, tibo lo musajik tu sudah lah, tibo lo urang Pariaman sarolah, eh. Iyo, kanapa banyak-banyak nah awak muluik dah, tibo urang sarolah, eh, dah. Amin ya rabbal. Assalamu alaika ya Zainal Anbiya'i. Ini salam seluruh malaikat waktu Nabi lahia ka dunia, saudara. Nan kaduo, assalamu alaika ataka atakiyai. Nan katigo, assalamu alaika asfa asfiyai. Nan kaampek, assalamu alaika azka azkiyai. Kalau ndak salah. Iyo, merah. Yo, sia ka mamantah memang iyo, baleh. Jadi ado bangunan tu ko. Assalamu alaika nan partamo, Zainul Anbiya'i. Zainal sudah balik samua, baleh Zainul sabananyo tu lah. Tu baa kok Zainul dibaco di urang Buya? Itu taranum, Pak. Untuak marancak irama, eh. Zainul Anbiya. tu, Ya Zainal. Kalau Ya Nida di situ, Kak. Kalau ado nan santri siko tahu itu. Kenapa Ya Zainal? Kenapa nggak boleh Zainul? Karena masuk ya. Karena aku duduk di situ, kamu nada. Jadi nggak boleh Zainu, Zaina. Zainal. Nah, nanti kaji pesantren bagi anak santri. Nah, jadi waktu Nabi lahia tu, dunsanak, seluruh alam ini berbahagia. Sainggonyo malaikat, tumbuh-tumbuhan, makhluk Allah semuanya membacakan, "Assalamu alaika ya Rasul." Awak lai amuah baco itu, Bu? Lai pernah baco Assalamualaika? Assalamualaikum? Yo bana lah ko. Kalau ado urang baco Assalamualaikum ka awak, apo jawab eh? Yo bana. Assalamualaikum. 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 Ye, balas deh. Makasih, Ibu. Alah takantuak, Ibu. Lanjut. Ini Nabi zahir. Apa keistimewaan Nabi Rasul lahir? Nabi lahia, dunsanak, ndak godang paruik induak doh, kan? Kalau awak lahia di Kampuang Pisang ko, biaso e, paruik induak awak gadang waktu amil apo indak? Ndak gadang paruik induak awak tu. Ndak amil induak awak tu. Iyo gadang tu ya, ndak gadang pulo. Barek, hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamliha wala siqala. Aminah amil paruik ndak gadang, barek indak pulo. Kalau awak urang Kampuang Pisang manganduang, Pak, ndak dapek ka dibaco doh nampak dek ambo. 9 bulan lamonyo induak manganduang. Kok gadang e sagadang lasuang, bantuak e bantuak dandanguang, langkuak ka pungguang, laduang ka puk. Yo buruak tu, ndak buruak ke, Pak? Wakatu gadang paruik, ndak dapek ka dibaco. Wakatu anak lahia, angok di tantangan. Model itu amak-amak ko sudah tu malam itu sakik bana. Kacek wakatu malahia, ah, ah, la, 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 la. Anu ni. Ndak ka manganduang sudah ko lai doh, sakik bana. 3 bulan sudah baranak, nganduang lai liak. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Oke. Jadi, apa hikmah di sini, Bapak Ibu? Kalau awak manganduang paruik gadang, kalau Aminah indak, ah, sabab nan dikanduang beda zatnyo, Pak. Kalau nan Aminah, nan dikanduang e nur semata, namonyo Nur Muhammad. Kalau awak nan dikanduang ko gadang paruik, nan dikanduang dek awak limbago Adam. Api, aia, angin, tanah. Kito nan batarikaik Naqsabandi bakaji tu mah. Api bukan samato-mato api, aia bukan samato-mato aia, tapi kalimah la ilaha. Api darah pado kito, aia tulang pado kito, tanah dogiang pado kito, angin urek pado kito. Namonyo api, aia, angin, tanah. Kalimahnya la ilaha illa Allah atau la ilaha. Ampek di lua, ampek di dalam. Ma nan ampek di lua? Kulik, dagiang, urek, tulang. Ma nan ampek di dalam? Hati, jantuang, gabu, buah pung. Salasai kaji tu, Bapak Ibu. Oke deh. Kini masalahnyo paruik gadang, malahian sakik. Kini anak awak lah gadang, kalau dibuek lo nan manyakikan ati awak, anak tadi kualat. Ibo ambo mancaliak urang kini, pitinyo lah banyak. Kok pangkek an ka dibaco dah ko. Namonyo singgonyo pangkek sampai ka pusek ko. Tulisan e jo katik. Nan ambo iboan cieknyo dah. Pitih banyak, umah mewah, istri cantik, cuma kebahagiaan ndak dapek. Ako kaji tadi, Bang, nan dituntuik di urang siko tadi, bagaimana mancari reda Allah. La ilaha illa anta maksudi, wa ridhoka matlubi. Lagi, la ilaha illa anta maksudi, wa ridhoka matlubi. Tidak ada yang dicari, tidak ada yang tuntut kecuali redamu dan Engkau bana, ya Allah. Tujuan agamo Islam, Bo, yang dak terjangkau oleh khalayak ramai adalah tujuan Islam, mencari Allah. Jalan tarikaik baibaraik, putuih ilmu barasakah, tibo di Tuhan mako baranti. Kok dak tibo di Tuhan, jan banti ngaji dah. Walau 1000 guru awak tuntuik, awak contoh, awak timo, awak danga, pi ndak sampai ka Tuhan, gagal anda. Sama, Bu, kami di Palembang Syatari, siko Naqsabandi, sama dong tujuannya. Sama punya sembahyang lah yang tahu sudah tutup itu. Sama tujuannya. Apa itu? Membawa umat ini kepada jalan yang diridai oleh la ilaha. Lagi, la ilaha. Cubo ibu-ibu, ambo transparan sajo. Baa raso ibu malahian, sanang apo sakik? Oi, malahian tu sanang apo sakik? Apak-apak bako sakik lo dek ko. Apo lo nan sakik dek ko? Apo ajo nan sakik? Urang rumah malahian tu ajo sakik. Apo nan Ya. Sakik. Kini, Bu, malahian sakik, tambah ciek. Manyusuan anak tu payah apo sanang? Magiah makanan, mancari, bausaho, manunjak sawit, manggaleh sawit, manodos bagini bagitu, bausaho, payah apo sanang? Tanyo ambo ciek, Bu, lah gadang ati wak sakik mancaliak anak wak tu, bahagia wak namo itu apo indak? Baa nak ka sakik ati, awak maulid Nabi dapek lamang, bid'ah mak, Nabi indak mambuek je. Ndak dicakiak bajalan sudah lah. Manggadang paruik, gadang ai panah paruik awak lah. Lahia kato dia angok wak ko. Pelepasan awak amuah pacah kato lahia tu, Bu. Nan lahia tu sadang ikonyo ha. Tapi amuah rangkah pelepasan awak deh, Bu. Kadang-kadang dipanga di dokter tu. Ah, namo tu yo, sesar. Kalau sesar tu babadah. Bapagadang pelepasan padusi tu supayo nak lahia juo awak. Tu pagasen induak awak saudara sana. Awak minape ka minape juo ang kini juo ang. Cubo tanyo, baa parasaan amak ambo minape je siang malam nyo, Mak? Tanyo amak awak tu, kok sanang ati, lanjutkan. Tahukah anda, musibah terbesar untuk Indonesia sekarang adalah judi online dan narkoba. Penyebabnya HP. Apakah anak awak ditagah ba-HP? Jangan. Ndak ba-HP ditagah lah. Masukkan ka dalam atinyo iman. Ini gerakan orang sini yang sangat termotivasi, terang ari tadi. Sakali babaliak ari ado wirid. Sakali ado tadi cek itu apo tu? Barzanji tu, eh? Barzanji. Tawajuah, tawajuah itu berhadap kepada Allah. Ah, jadi kecek nan tuo, ah, tu tawajuah mah tuo, katanya. Asiang jo kaji. Samo tu kalau Pariaman, ah, tu kaji tarekat, tarekat tu kaji tuo. Ah, tu mudo-mudo nambah sato lai dah. Padohal kaji tarekat tu kaji untuak nan mudo, Pak. Nan tuo apo jo lai nyo lah ka pudua ko pado nah. Maaf, Pak, ambo ndak pandai ngaji mani-mani murid tu, ambo jaleh-jaleh. Bara umua Pak ni? 24, Pak. Awak ni 24. Bara umua Pak? Pak kan pilihan tu Bapak mau ke Pak. Bara umua Pak? 65 patuik e kalah mati nek e tu. Kalau dulu ko, Pak, kecek model tu, Pak, lah kalua darah tiok bulu tu, Pak. Dulu. Kini lai jo kan pandai, pinyo ndak amuah paguno lai. Kini banyak pandai, Pak, pinyo ndak amuah kana guno tu, ndak ado guno. Ndak lo mati, ndak lo urang dek itu tu dah. Ah, pi kini ko mah, Pak, lah kecek, pi mati, ndak ado mati lah. Bara taun lai dikiro, Pak. Apak rancana kawin bini lo, cek? Ah, kalau indak kawin bini, dah mati capek lah. Mukasuik apo ngko? Kalau lah 65 umua apak ambo, Pak. Bararti sabananyo kalau ikuik sunnah 63 kalau maningga. Nabi wak umua 63 jo. Alhamdulillah, apak ambo ko masih diagiah dek Tuhan waktu untuak ka surau, untuak baso-bajanji, untuak tawajuah, untuak zikir, untuak suluak, untuak sagalo macam. Semuanya mancari reda. Ah, ka manga awak tu yo, Bu? Kok makan lah dijamin Tuhan. Alai urang rumah, istri Tuhan mambuekan. Ado urang siko nan pandai mambuek bini, eh? Lambek na den dapek bini den buek lah, ciek. Ha. Ado lah sudah bini den duo den. Ndak ado, Bapak Ibu. Sia yang maagiahnyo istri? Allah. Sia maagiah razaki? Allah. Sia masehatkan? Allah. Sia mancegah ka panyakik? Allah. Sia mambuek awak terkenal? Allah. Sia mambuek awak sehat? Allah. Awak manga? Sadoe Tuhan mambuek, Pak. Sia mambuek mato awak, Pak, Ibu? Ndak takana doh. Weh, urang lai ado awak bamato. Sia mambuek? Ah, Allah punyo tu apo awak? Allah mambuek tu awak punyo, santiang naun ni tu. Caliak Toha, Pak. Lahu ma, Toha ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa, illa tazkiratan liman yakhsha, tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Baso awak e, sagalo nan ado di langik, sagalo nan ado di bumi, punyo Allah. Dan sagalo nan ado antaro langik jo bumi, punyo Allah. Coba tanyo ambo kek dunsanak, kalau nan ado di langik jo nan ado di bumi, punyo Allah, a nan ma nan punyo awak lai? Uda ado punyo Uda, Da? Pikia lalu. Adiak-adiak pemuda nan galak-galak tu ado punyo awak, Diak? Lai mancaliak ambo baa bantuak e. Ternyata, kalau bicara Quran, ndak ado punyo awak dunsanak. Semuanya punyo Allah. Baa mangko sakik ati tanah awak diambiak urang? Karano nampak dek awak. Ko masuak paham kaji, Pak? Baa ko sakik ati pitih awak ndak dibayia urang? Karano tagaso pitih awak. Baa ko bangih awak, sak padi awak dimakan kambiang urang? Tagaso padi awak. Kalau baliak ka kaji, Pak, ndak ado nan punyo awak. Yo bana ko, yo bana. Tapi awak alun pandai mambuek lai, punyo awak e sadolah e. Disapo jo dek urang bininyo tabaliak, tabaliak utak e suah. Baa kok disapo lo ko di panjaro? Tu disapo awak dek a nye dah. Lah ma-WA ko kanyo tadi ko dah. Sakik paruik tele. Disapo urang me bininyo nyo bangih. Kalau awak ndak, kalau disapo urang ni sanang ati awak pulo. Tando lai urang lo bini awak ni. Kalau lah ndak disapo-sapo dek urang, ganggu awak nyo, ah, bini awak ko ndak urang, bini awak ko ndak. Astagfirullah. Innallaha ghafurur. Lah, kembali ka tujuan kita. Bagaimana mencari reda Allah? Pastikan dengan mentoladani utusan Allah. Tu jawabannyo. Kalau ndak Allah dan Rasul dan ulama, sia yang ka awak ikuik? Cubolah caliak. TV, media. Kini lah banyak urang nan ndak amuah ngaji, Pak, karano lah ado di media. Mangapa ko surau Muhammad TBS ado di TV? Somad ado di TikTok. Adi Hidayat ada. MZ pun ada. Ngapain kito ka musajik, mabiah-biah wakatu sajo di rumah ado. Astagfirullahalazim. Tidak begitu caranya, Bapak Ibu. Nah, jadi kalau Rasulullah dilahirkan seperti ini, kito dilahirkan seperti iko, sungguah kawek dibantuak ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun sejarah Nabi dibaco, sabananyo kito bana, Ustaz. Kalau iyo ingin awak bahagia di dunia ko, Pak. Bahagia tu baso awak lah suah. Ambo buek rumus Bapak Ibu malam kini, langsung aja. Kalau bahagia tu baso awak e, lam date la, suah date suah la. Urang pai ka surau, lah suah taraso dek bahagia tu. Urang pai ka lapau, lah suah taraso dek bahagia lo di lapau tu. Urang bazina, lah suah lo taraso dek bahagia lo jo bazina tu. Urang bajudi, lah suah taraso dek judi, berarti bahagia lo jo baju. Di lah suah ko Bapak Ibu murah e, punyo kama-kama e. Penjudi, lah suah dinyo bajudi. Pamaliang, ado siko tu. Pamaliang, lah suah dinyo mamaliang. Pagunjiang. Ndak lai siko ado pagunjiang ko doh. Transparan je lah mama, ibu-ibu. Urang pagunjiang lah suah dinyo mangaji, santiang nah tu. Nyo bagunjiang tu, ka bagunjiang. Ah, minasyaitonirrajim. Dari ma kau ni? Bismillahirrahmanirrahim. Iyolah lari tu laki seno tu. Ado urang bagunjiang baco Quran, Bu? Ah, urang pagunjiang nan lah suah dinyo bagun. Urang alim nan lah suah dinyo mambaco kitab. Urang soleh nan lah suah dinyo baramal soleh. Kini pilih saja. Anda ingin berbahagia, rumusnyo ditunjuakan. Anda ingin sengsara, juo ambo tunjuakan. Silakan pilih. Salasai ko, Bapak Ibu, 14 menit lagi, kita take off, Bapak Ibu. Iya. Besok ambo acara di SMA 1 Kinali, Bapak Ibu. Bagi anak-anak SMA 1, besok basobok jo ambo. Ado anak awak sekolah SMA 1 Kinali, kati lah. Kok ado, sobok jo ambo pagi isuak jam 8, on time. 9, jam 8, 9. Nah, ado bisa ditutuka waktu itu. Ya, insya Allah SMA 1 Kinali di depan pondok pesantren saya. Kita, bukan saya, kita. Jadi, ndak bisa, Bapak Ibu, waktu kita harus berjaga gini, Bapak Ibu. Nah, jadi oleh karena itu, Bapak Ibu, ingin bahagia, rumusnyo satu. Ingin sengsara, rumusnyo banyak. Kalau ingin sengsara, banyak rumusnyo. Kito kalau piliah kini, Bu. Maaf, Bu, ya, awak mulai konsentrasi depan, Bu. Kalau ambo agiah pilihan, awak ingin lasuah, ingin rusuah. Ingin bahagia, ingin sengsara. Lagi ingin lasuah iduik ko, ingin rusuah. Serius lah ko, ingin lasuah, ingin rusuah. Lasuah, samo awak. Kalau ingin rusuah, buliah pulang dulu kini. Sah ngaji-ngaji, nah lai rusuah aja dah. Tapi ingin lasuah, teorinya bagaimana? Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Bahaso Minangkabau, eh? Bahaso Pisang, eh? So, kampuang apa tadi? Pisang kampuang, kampuang pisang. Bahaso kampuang pisang, eh, adalah manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah ulama. Artinya, mangarjakan perintah Allah, mangarjakan perintah Nabi, mangarjakan perintah ulama. Kalau begini, Tuanku, ulama tu sama dengan pemimpin-pemimpin kita. Orang yang tahu maksudnya. Kalau lah ndak perintah Allah nan dikarajoan tu sanak, kalau tidaklah perintah Nabi dan ulama nan dikarajoan, perintah sia nan takarajoan dek awak kiro-kiro lai? Model itu rumusnyo, Pak. Kalau karajo nan diredai Allah awak karajoan, ambo yakin, Bu, nan indak diredai pasti tingga. Tapi cubo jawab, bilo karajo nan diredai Allah indak dikarajoan, karajo a nan dikarajoan awak tadi? Cubo pikia sanak. Kalau karajo nan diridai Allah awak karajoan dah, insya Allah nan indak diredai akan tingga. Pasti. Mulang sajo lai. Kalau nan diridai Allah awak karajoan, pasti nan indak diridai Allah akan tingga. Tapi kalau nan indak diridai Allah nan awak karajoan, apo nan tingga? Bini baduo, nan partamo si Desi, nan kaduo si Dewi. Bilo si Dewi dibao, pasti si Desi ting. Tapi bilo si Desi dibao, nan si Dewi ting. Bilo nan diredai Allah dikarajoan, nan indak diredai akan tingga. Bilo nan indak diredai dikarajoan, nan diredoi akan tingga. Piliahlah dunsanak. Cubo pareso, hasibu anfusakum. Awak ka makan, ka minun. Bismillahirrahmanir-, Alhamdulillahirabbil, Arrahmanir, Maliki yaumid. Boleh lagi?